Salam alaikum. Manuel, page 47. Bon appétit, Monsieur Lapin. Shahiya Tayiba. Sayyid Arnab. Monsieur Lapin n'aime plus les carottes. Sayyid Arnab مبقاش بغا الجزر. Il quitte sa maison كيخرج من الدار ديالو pour aller regarder باش يمشي يشوف dans l'assiette هما الأطباق أو الطباسل de ses voisins ديال الجيران ديالو. Que manges-tu? demande-t-il à la grenouille. كيسول الضفدعة شنو كتاكلي؟ Je mange des mouches, répond-elle. كتجاوبو كتقول ليه أنا كناكل الذباب. بيح في مسيو لابان. بوح يعني شي حاجة خايبة، يعني بحال كيما نقولو حنايا يخ. Que manges-tu? demande-t-il à l'oiseau. كيسول العصفور شنو كتاكل انت؟ Je mange des vers, répond l'oiseau. كيجاوبو العصفور كيقولو أنا كناكل الدود. برك في مسيو لابان بحال بوح اللي قالها قبيله، يعني يخ شي حاجه ما زويناش. Que manges-tu? demande-t-il au poisson. كيسول السمكه شنو كتاكلي؟ Je mange des larves, répond le poisson. كتجاوبو السمكه تقولو انا كناكل الدود، واحد الدويدات صغيورين كيكونوا في الماء تغدى عليهم السمك. Très peu pour moi, dit monsieur lapin. يعني قليل بالنسبه ليا هذاك الشيء. Que manges-tu? demande-t-il au singe. كيسول عاوتاني القرد شنو كتاكل انت؟ Je mange des bananes, répond le singe. أنا كناكل بانان كيجاوبو القرد. Ça ne pousse pas dans mon jardin. يعني هادشي مكينبتش في الجردة ديالي. كيقول السيد أرنب. Que manges-tu? demande-t-il au renard. كيسول الثعلب كيقول ليه شنو كتاكل انت؟ Je mange des lapins, répond le renard. كيجاوبو الثعلب كيقولو أنا كناكل الأرانب. Au secours, crie monsieur Lapin. كيغوت النجدة. Le renard se précipite sur lui pour le manger. يعني كيتوجه بواحد السرعة في اتجاهه باش ينقض عليه وياكلو. Mais n'arrive qu'à lui croquer les oreilles. ولكن ما لحق ليه الا على الودينات غزغزهم ليه. كروكي هو ملي كنغزغزو شي حاجه بحال مثلا خيزو، الخيار، مثلا كورنيشون، شي حاجه هكا اللي كتغزغز كنقولوا لها كروكي. مسيو لابان تو ترومبلون يعني بدا كيترعد بالخوف كيرجف. رونتر فيت شي لوي كيدخل بحالو لدارو. كوم لي كاروت فون بوسي لي زوريي دي لابان يعني بما انه الجزر كيخرج الودينات ديال الارانب. ils sont prépare une grande marmite. كيمشي يصاوب واحد المرميطه كبيره باش ياكلها زعما ويخرجوا ليه الودينات. il trouve ça très bon. كيلقى هادشي لذيذ جدا. bon appétit monsieur lapin. شهيه طيبه سيد ارنب. نجاوبوا على لي كيستيون ومن بعد نقراو النص. pourquoi monsieur lapin quitte-t-il sa maison. علاش سيد ارنب خرج من الدار ديالو؟ Monsieur Lapin quitte sa maison parce qu'il n'aime plus les carottes. سيد أرنب خرج من الدار ديالو لحقاش مبقاش بغا الجزر. Il voudrait savoir ce que mangent ses voisins. بغا يعرف شنو كياكلو الجيران ديالو. نجاوبو على لي كيستيون. Pourquoi Monsieur Lapin quitte-t-il sa maison. زعما علاش سيد أرنب خرج من الدار ديالو؟ Monsieur Lapin quitte sa maison parce qu'il n'aime plus les carottes. زعما خرج من الدار ديالو لانه مبقاش بغا الجزر. il voudrait savoir ce que mangent ses voisins. بغا يعرف شنو كياكلو الجيران ديالو. السؤال الثاني pourquoi fait-il puis burk. زعما علاش قال هاد الكلمات هادو؟ parce qu'il n'aime pas les aliments consommés par la grenouille et l'oiseau. زعما لحقاش ما عجبوش داك الاكل اللي كتاكلو الضفدعه والعصفور. السؤال الثالث dis ce que mange chaque animal cité dans le texte. يعني قول شنو كياكل كل حيوان تذكر في هذا لو تكست هذا. la grenouille mange des mouches, l'oiseau mange des vers, le poisson mange des larves, le singe mange des bananes, le renard mange des lapins. سؤال 4 pourquoi monsieur Lapin crie-t-il au secours. علاش السيد أرنب غوت النجدة. monsieur Lapin crie au secours
car elle a peur que le renard le mange. غوت بحال هكا كأن جدا لحقاش خاف أنه الثعلب ياكلو. السؤال 5. Le renard mange-t-il? Monsieur Lapin explique. واش الثعلب كلا السيد أرنب؟ وشرحو إلا كان شرحو إلا كان لا شرحو. Le renard ne mange pas le lapin. Il ne parvient qu'à lui mordre les oreilles. زعما ما كلاهش كله الحق، فقط أنه غزغز ليه الودينات. السؤال رقم 6. Pourquoi Monsieur Lapin aime-t-il à nouveau les carottes؟ زعما علاش السيد أرنب رجع كيبغي الجزر من جديد؟ حقاش اكتشف بأنه هذاك الأكل ما يناسبوش، هذاك الشيء كله اللي كياكلوا الحيوانات الآخرين ما يناسبوش. Monsieur Lapin a constaté que les aliments consommés par les autres animaux ne lui conviennent pas du tout. Il comprend donc que les carottes sont adaptées à son alimentation et qu'il ne trouvera pas mieux. يعني ما غيلقاش حسن من خيزو، وهذاك الشيء كله اللي كياكلوه الآخرين ما مناسبوش. Bon appétit, Monsieur Lapin. Monsieur Lapin n'aime plus les carottes. Il quitte sa maison pour aller regarder dans l'assiette de ses voisins. Que manges-tu? demande-t-il à la grenouille. Je mange des mouches, répond-elle. Pouah, fait Monsieur Lapin. Que manges-tu? demande-t-il à l'oiseau. Je mange des vers, répond l'oiseau. Birk, fait Monsieur Lapin. Que manges-tu? demande-t-il au poisson. Je mange des larves, répond le poisson. Très peu pour moi, dit Monsieur Lapin. Que manges-tu? demande-t-il au singe. Je mange des bananes, répond le singe. Ça ne pousse pas dans mon jardin, dit Monsieur Lapin. Que manges-tu? demande-t-il au renard. Je mange des lapins, répond le renard. Au secours! Crie Monsieur Lapin. Le renard se précipite sur lui pour le manger, mais n'arrive qu'à lui croquer les oreilles. Monsieur Lapin, tout tremblant, rentre vite chez lui. Comme les carottes font pousser les oreilles des lapins, il s'en prépare une grande marmite et trouve ça très bon. Bon appétit, Monsieur Lapin.